hrangah hin a ṭha. Kumkhua nun kan nei theinak ding a Fapa neihsun cu thing cross parah nang le kei luatnak sangka in on sak. Thangṭhat tlak, sunlawi tlak Bawipa na si. Milian farah in thleidang cuang lo, bangrep in zo tu kan cung mangbawi, kumkhua in na hmin mawi kan thangṭhat ding. Bawipa, kan hrangah hin a ṭha. Ei ding le hruk ding in petu, kan ṭulmi ziangkim rem in ruahsak maw, a malsawm kan donmi a luang liam e. Thangṭhat tlak, sunlawi tlak Bawipa na si. Milian farah in thleidang cuang lo, bangrep in zo tu kan cung mangbawi, kumkhua in na hmin mawi kan thangṭhat ding. Bawipa, kan hrangah hin a ṭha. Ṭihphannak kan ton lai khalah, amah in in kil, a ṭangah in zawi, kan beunak, kan himnak Bawipa na si. Thangṭhat tlak, sunlawi tlak Bawipa na si. Milian farah in thleidang cuang lo, bangrep in zo tu kan cung mangbawi, kumkhua in na hmin mawi kan thangṭhat ding. Thangṭhat tlak, sunlawi tlak Bawipa na si. Innte a pheinak, tikah thla sunglawi zet in kan ngah ruangah a ngai sungah Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Salm 112 maw? Salm 112 kan siar tikah, Bawipa cu thangṭhat uh, Bawipa a ṭihzahtu le a thupekmi a thluntu cu mi thluasuak an si. An fale pawl cu hi ram sungah mi cak bik an si ding. Miṭha ih tesinfa pawl cun malsawm an dong ding. An innsang cu milian le sumsaw nei zet an si ding ih, a dingfelnak cu kumkhua in a um ding. Cun kan theih dingmi Salm 127 pakhatnak ah khan Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl ih inn cu a lak a si. Bawipa in khuapi a kil lo ahcun khuapi a kiltu pawl an kilnak a si, a ti. Tuisun tu ni ah hitawk in pi Pathian hnenah apnak puan in pek ih Pathian in hitawk ah, ba sin ke sungkar ah anmah ta seh ti Pathian in kan ruat ih, himi inn mawi zet te hi a mawi in a tawk lo, a sungah Pathian ih a duhmi cu a sungah umtu in Pathian thunung thawn himi innpi hi luah ding le hitawk ah ratu maw khal in Pathian thu thawn tlanlennak le Pathian thu karhlainak ah Pathian ih duhmi a si. Curuangah innsungsang ah inn ṭha ṭha kan neih khat le Pathian in a umpi lo ahcun A sung umtu kan rem awk lo, kan nupa te maw, kan sungla te maw, kan rem awk lo ahcun inn ṭha ziangtluk in kan ngah khal, a sung kan um khal le zianghman nomnak a um lo. Curuangah mi inn timi tuisun ni hi, hi sin thawk in inn nuam le inn sang mawi le a sung ih umtu siseh, fale pawl, nan nupa rem aw tein a chuakmi nitin nunnak ah in Pathian thawk nungtu innsungsang zalen si theinak ding khalah kan duhsak a si, timi kha kan si. Tu ahcun a dingin hla nambat pahnihnak in kan sak ding i, cumi kan sak nak ah kan to lo in kha sak ding in thlacamnak sak ding. Pathian thluasuah cerhti bang luang in zaangfahnak hla sak mi, in duhnak tiva bang luang, thlacamnak sak ve ni. Pathian, na Thuthang ṭha American ram in Kawlram ah, Kawlram sungin Laitlang ah nangin in phurh i, Laitlang ihsin na mi le fa pawl thluasuahnak in pek i, leitlun kil li ah in thlenter. Tuni ah maw Pathian, na fale USA ah kan thleng i, thluasuah mithmuh theih in in pek hai. Tuni ah hitawk Des Moines ah thlengtu Pa Ziah Nun Piang le Nu Thian Len Ting te innsang ah an kut ih sak lomi inn thluasuahnak na pek ruangah kan lungawi, na hmin thianghlim kan thangṭhat. Amen. Nangmah ih pek a si ti thei in na hnenah lungawi thusim tlang dingah na fale in ko khawm hai i, tuni ah Bawipa na hnen ih lungawi thusim hlannak khawm program nangin kan thawknak a lai, a tet, a net tiang Bawipa nangin in umpi, lam in hruai ding kan nunnak na kut sung kan lo hlan. Amen. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Kan to lo ding, kan caan kha a sawt awk Baibal siarnak maw? A sawt awk Baibal siarnak kan hruai ding i, kan caan te ah kan a lai ah kan mi maw? Mi te kha kan Hmailam rak nai deuh maw? Hmailam rak nai deuh, hmailam rak nai deuh. Hmailam ah, hmailam ah. Hruaitu pa kei ka si pei i, senmi kha bawh ding ah mi ka si ding i, cule nuam deuh in kan siar ding i, himi kan siarmi hi tuzan hi Run Inn Nuam kan luhnak sungah, thlacam apnak sungah kan Baibal catlangpi khal a si ding. Ka run siar thawk ding. Jakob cu a ṭhang i, Bawipa cu hi hmun ah a um nain maw thei lo i ka rak um, tiah a ti. Jakob cu lungkham i a hmanmi lungto cu a lak i hngilhlonak lungphun ah a phun. Cule hriak a toih i Pathian hnenah a ap. Cuih hmun cu Bethel, Hebru ṭong in a sullam cu Pathian ih inn tican a si, tiah min a sak. Cuih hnuah Jakob in Bawipa Pathian hnenah, Ka hnenah na um i ka fehnak lamzin ah i humhim i, ei ding rawl le hruk ding hnipuan i pek i, ka pa inn ah himdam tein ka thlen sal thei a si ahcun, Bawipa, nangmah cu ka Pathian ngaingai na si ding. Hi ka phunmi hngilhlonak lungphun hi Pathian nangmah ih inn a si ding i, i pekmi hmuahhmuah sung ihsin ṭhenhra ih ṭhenkhat ka lo pe leh ding, tiah a ti. Ziangkim tithei Pathian Bawipa in ka hnen ih lungawinak nan langtermi hi keimah in upat nan raithawinak a si. Ka thu a thluntu hmuahhmuah cu ka run hrimhrim ding. Maw Pathian, ka lo pekmi thawinak cu a kekkuaimi thinlung a si. A kekkuaimi le sualsir thinlung cu na hnong lo ding. Bawipa in inn cu a sak lo ahcun, inn saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun, khuakiltu pawl ih kilvennak cu a lak a si. Milai rinsannak in Bawipa rinsan a ṭha sawn. Leilung uktu pawl rinsannak in Bawipa rinsan a ṭha sawn. Hi run inn hmun nuam Pa Sia Nun Piang le Nu Thian Len Ting, Mawimawi nu le pa inn cu Bawipa Pathian in a sun a zan in kilveng hram seh. Bawipa ih kilvennak hauhruang sungah um camcin hram seh. Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih le Thlarau Thianghlim hmin in kan hlan. Amen. Innte, a hmaisa bik ah innte in khan theihter duhmi tete maw, innte in dil duhmi tete maw, khami kha simnak a nei ding ih, cumi ṭheh le vete ih tawh a ṭhentu in department fihlim in kawhhran in siseh, theihtertu nih kan nei pak le cunah khan cumi tak sung kha ding. Cuah cun hmaisa bik ah innte kham in mi tete an duhmi hmuahhmuah sim in khannak ding. Hallelujah. Amen. Amen. Upa nan um maw, nubu nan um maw, no nan maw, rel duhmi te, kan duhmi te kan nei maw? Kan nei lo a si te tio. Kan awi vet tu sun tu ya, ziangtin tin tu Pathian tu sama si, Pathian in Bikin nan ka pek mai te zong hi zong. Tua cun i tawk in pi hi Pathian hnenah apnak, thlacamnak hi tu in pek a simi a si seh. Culo ma ko khal, amah i thil suak rem a ti vekin kha a tamsaknak dingin kan i cun thinlung tein i pek i, amah i thilmi kha thinlung in kan bawm ding i, usuai in thlacamnak in saktu dingah tu ah in samai si. Kan zaten Pathian hmaiah kan thlak ve. Lei van sersiamtu in kan nunnak i duhdawtnak thawn lam in hruaitu kan biakmi kan Pathian. Aw Bawipa, tuni hi kan hrangah ni sunglawi, caan sunglawi a si. Ziangruangah tile maw Bawipa kan Pathian, na thluasuahmi na fapa, Pa Siah Nun Piang le Nu Thiang Lian Ting, Mawimawi nu le pa innsungsang hrangah, maw Bawipa, ka inn ka lo ti i mit hmuh thei le tham thei in, maw Bawipa, peunak inn sunglawi zet inn le lo na pek ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim i na hmin kan lo thangṭhat a si. Kan biakpi kan Pathian, kannih Laimi hi farah kan si, maw Bawipa, nuncan khuasaknak ah harsa zet in, maw Bawipa, Kawlram Laitlang ah a ummi kan si. Sihmanhsehla cumi sung ihsin, maw Bawipa kan Pathian, nangin ram ṭha ram nuam ah lam in hruai i, maw Bawipa, America ram leilung pal theinak le hi ram ah um theinak lawng si loin, hi leilung parah, maw Bawipa kan Pathian, inn le lo tla, ka inn ka lo ti kawh theimi inn le lo tla nangmah in in pek vivo ruangah na hmin kan lo thangṭhat a si. Amen. Kan biakmi kan Pathian, tuni ah, maw Bawipa, hi inn le lo te hi Mawimawi nu le pa inn hrangah nangin rem na ruat i, maw Bawipa, tuni ah Mawimawi nu le pa inn a si tiah na hnenah hlan theinak caan sunglawi in pek ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan biakmi kan Pathian, na kut thiangah kan lo hlan. Maw Bawipa, nangin in kilkhawisak in in theihpi hram aw. Maw Bawipa, thluasuah in peksak hram aw. Maw Bawipa, nangin in kilvengsak hram aw. Maw Bawipa kan Pathian, hi inn hi thli ral in siseh, maw Bawipa, meisa ral in siseh, mi huatsuak le mi ṭhalo ral a phunphun lak ihsin, buainak, hnaihnoknak ral phunkip ihsin na humhim ringring dingah na kut thianghlim ah kan lo hlan a si. Maw Bawipa, innsung innleng in na vancungmi in kilkhawi ringring awla, Thlarau Thianghlim in umhnawh ringring awla, hi inn hi, maw Bawipa, inn thianghlim, inn duhnung, inn nuam le, maw Bawipa, na thluasuah conak inn a sinak ding na kut thianghlim ah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, cuticun hi inn thawn pehpar aw in bi nan pek ṭulmi pawl tla, maw Bawipa, tikcu caan a kim tikah, aan hai lo tein, thinhar lo tein, maw Bawipa, tluang le rem tein an ṭheh tiang an pek suah theinak ding hrang khal thluasuah na pek ding an kut sungah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, na ṭuantu Mawimawi pa, Mawimawi nu, maw Bawipa kan Pathian, nangin thluasuah pek awla, kan biakmi kan Pathian, damcahnak pek awla, ṭuan theinak, hawl theinak pek awla, an ṭuan an hawlnak ihsin na thluasuah malza an ton vivonak ding na zaangfahnak kan lo dil a si. Kan biakmi kan Pathian, hi inn lawng si lo, maw Bawipa, a sung i umtu Mawimawi nu le pa innsungsang an zate khal kut thianghlim sungah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, damcahnak, nunsaunak pek hai hram aw. Maw Bawipa kan Pathian, hnangamnak, daihnak pek hai hram aw. Maw Bawipa, duhdawtnak pek hai hram aw. Hi inn i a nuammi, pakhat le pakhat a duhdaw aw i, a ngaidam aw i, a zaangfah aw i, maw Bawipa kan Pathian, innsang nuam a sinak ding, Thlarau Thianghlim nang ih uk nehmi le nangmah ih thuneihnak inn a sinak ding kut thianghlim ah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, pakhat le pakhat zawn ruat aw in, maw Bawipa kan Pathian, midang innsang khal ih dawt tlakmi, na thluasuah vanluhnak a cotu innsang an si rero theinak ding na zaangfahnak kan lo dil a si. Kan biakmi kan Pathian, maw Bawipa, hi inn le lo ihsin, Nangmah ih thluasuah tam sin an siar ih, na hnenah lungawi thusim ding tam sin an neihnak ding khal na zaangfahnak dil in na kut sungah kan lo hlan a si. Maw Bawipa, nangmah ih thangṭhatnak in si hram seh, an damnak in si hram seh. Mikhual zukso pawl khal in an nomnak le an lungawinak in si hram seh. Maw Bawipa kan Pathian, nangmah ih min sunlawinak in si hram seh. Maw Bawipa kan Pathian, cuticun Maw Bawipa, atu ah naute hmel neih lai dingmi, hmailam ih an neih lai dingmi pawl tla, Maw Bawipa kan Pathian, thluasuah na pek vivo ih nu le pa, te le fa tiin a nuammi innsungsang a si ringringnak ding thluasuah malza run sawm hram aw, tiah na kut thianghlim ah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, Maw Bawipa, inn le lo kan timi hi nangmah in in pekmi a hleice in kan ni Laimi hrangah sunglawi zet ih kan ruahmi ro sunglawi a si vekin kan biakmi kan Pathian, hi inn le lo in nangmah in na kilkhawi sak ih a sungah ṭulmi thil le ri ziangtinkim hmuahhmuah tla an hrangah a ṭha bik in, Maw Bawipa, daihcang zetin innsung thilri a ṭulmi hmuahhmuah tla thluasuah na pek ding na kut thianghlim sungah kan lo hlan a si. Kan biakmi kan Pathian, kan lungawi, hi inn an leinak ihsin an nupa karlak ah duhdawt awk sinnak, Maw Bawipa kan Pathian, na thluasuah siar ding tam sin an neihnak le na ṭhatnak, na duhdawtnak tam sin ih an theihnak in, nangmah thawn thuk sin ih an pawlkom awknak in, Maw Bawipa, nangmah ih sunlawinak tam sin an hmuh, an co, an langternak in a sinak ding, Maw Bawipa, na kut thianghlim ah lo hlan in, hi thu hmuahhmuah cu rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Cu si. Tu ahcun, cunung thawn thazaang peknak ding ih, kan lo sawm. Cumi, Pathian thu thawn thazaang pek a ṭheh le kha, inntek, ei in thang kha maw? Timtuahmi in i mah kha, Pa Piang in thlacamnak a nei ding. Kha cumi thlacam ṭheh ve ten kha a ding in simi nambat pathumnak lai ah za ten pathum ten kan sak ding ih, cumi kan sak ṭheh ah, Pastor pa ih thluasuah peknak in a ti kha kan sak. Si, tu ahcun, Pathian thu thawn thazaang pek dingah, Sapa kan lo sawm kan zate ding kut beng in kan lo sawm. Kan lungawi zet kan kawhhran sungah, a liam ciami kum hnih lamah cun Zo inn a paliatnak, a paliatnak kan ti nain, tu cu lungawi za simi Zo inn nei ti lo tin kan thawk cu. Cu a tam tak tak si. Ziangahtile tu Mangmang pa te an inn an luah cing ding ih, cumi cun nikum le tukum ih thlen ding. Pa Sum Thang te, Sisi Mawi pa te le Pa Sang te le kan i hin net rawl ah kan si. Cu lawng lo si. Cule tu hnu a thleng lai ko kha cu Pathian in thlah hram sehla, state dangdang in thlah hram sehla. Cule hi hmun le hma hi kan rak thlen zan kha, inn ah closing an tuah zan kha kan rak ra ih, cule, kan ngun thawng ma ngun thawng. Cumi ṭum khalah khualian kan nei hna si. Cuticun a sunglawi zet. Meisa lawngte kha rak thim ngelcel ih kan cell phone thawn in a camnak, camnak kan nei kha. Cule tu sun khalah hi Reverend Mai Zung Ṭial siseh, cun inntek kha inntek kan hnaṭuanpi simi hi Masi pa te innsungsang pa seh. Tusun ah ta, inntek pa in sim kha, bawk ngai mi ti kan him, a mi aw zet, i, timi ta, khawm te kan ei ko ding maw? Ngai te, kan ngai pi ding, kan kal si ding i. Falam ah, sa diam tia dum in tan san lo i, kan pa pakhat a si. Falam khuasung hi, minister tampi kan um, Pathian hnaṭuanmi Baptist lawnglawng hmanah Baptist siar lo a dangdang pawl cu tampi um ding. Cumi Baptist pawl kha FBA um, ZBC tu CBC cun Bible cawng siar siar ma pawl cun biakinn pi hi, panga kanmah um lai tak si, hleihnih tiang kan um. Sizung pa a um ti vek a si. Atu cu Bethlehem, Kanaan le Olive cu tampi um. Cumi kha Falam Baptist Minister Fellowship timi kan nei. Veikhat cu Sir James Ṭial Dum Thawngpi pa kha Lungawi thusim ding a nei i an sawm ṭheh. Anih pungsan te kha danglam te si. Ziangtin si ti le, lungawi thusim ding ti zan rel khawm ding, in ra leng ding tiah a ti i, kan va pok cio i, anih program kha ziang deuh si ti le, a thleng hmaisa bik bik kha sermon si. A sangtu kha tabapati tuan ding, chairman maw? Cumi kha tuisun ni tiang a mak, a mak. Ti Sabah Jobah, Sa Jobah Kim nei. Kan lungnai te ah Samai Chairman member si, cumi kha hmaisa bik a thleng i sermon a ngah. Kei kha pahnihnak ka thleng i chairman ka ngah. Ruah tu zan ka nan tlai ka ti lo maw? Nan tlai ka ti rimrim lo. Cu vekin in teh, nan in ti sehla. Ka kha maw? Cumi khi kan ruah dingmi ka thupi deuh. Thuhmairuai ka si. In teh pa in cutin rak ti sehla. Tuzan hin sermon ka co lo ding cu. Tabapati ta co lo ka si le. Um dan maw? In tek pa, in tek nu in, tu vek lungawi thu ka sim ding a ti. A lungawinak a nei hna ding kha. Pathian a thangṭhatmi kha a pa ngai in a lang. A nunnak. Thi thazaang taksa ruang ti ko. Kawlram mi nan kan biak le kan son tikah, thla kan lo camsak ding ti, ziangte hman na bawm lo cun kha kha, na thuphan lawnglawng si. Thla kan lo camsak ding ti le cu tangka kan lo bawm tu. Kawlram pawl sung kan biak awk le ziang kan biak awk. Ka rel duhmi cu na thinlung lawng tel in na ruangpi tel hlah seh. Kha kha ziang na san seh. Zirnak khalah kan zir. Kan ruang pumpi te in tek in tek pai lungawi ti si. Tuisun ni ah a inn khat in dollar hi rak ret sehla, rak ṭhen seh. Cu nakin nangmah le keimah kan rak ti lo. A inn khat in tuisun ah inn therlawmnak rak pek sehla, a lei zo cu te, down payment tuah zo te, na tangka, ka tangka hngak la tin inn a lei mi si lo cu. Ka luah ding tiah ti mi si lo cu. Closing a tuah mi si lo. Curuangah a lungawinak kan ṭawmpi ve kha. Kawhhran kan sinak si. Curuangah inn tek te kan hnangam te nung uh, inn hnen veng pa pawl khal siseh, tuisun ni kan rak ratmi le Pathian hnen i kan panmi hin, hi innsungsang pawl hi rualpi le sungkhat tampi an nei ual, hi zat zat hrampi par tiang an phak ṭheh ti tiang khal in an rak thei ding i, cucu inn hnen veng pa pawl a timhhmanpi uhnak an si. Cun hi inn hi zo um zo ti kan thei lo. Na chiah tan kan thei na hi a kar kawm le kha te ziangah inn kan ve ding maw? Cumi tla hi um lo ding in thianhlim ding in kan ap mi si. Cun hi tawk Mirang ram khalah hnam kan ti mi le khuasian na ṭuannak tete hi dawi ti vek pawl hi a um lo kan ti thei lo. Inn ah hin zo rak um zo kan thei lo i cu vek pawl tla hi hi tawk inn tla sar thi le thi mi tla um zo thei cu maw? Zo kan thei lo ti. Cu vek pawl maw maw tla thianhlimnak kan peknak kan ap mi si. Curuangah khan tu vek kan rak rat hi thu in kan ra si lo, kan miphun khan kan ra. Na ngam ten, lungawi ten, i mu thaw ten, rawl ei ka thaw ten, nan umnak a si hram seh ti kha thuhmairuai ka sau deuh si. Tuzan i kan thu cu kan a sawn aw siarnak kan siar zomi kha kan hrampi si i, a thu cu kan Baibal ah Abraham i Pathian, Isaac i Pathian timi a um. Atu cu Jacob ka si. Cucu bung 28nak, Jacob BN Thang cu si lo maw? Baibal in Jacob si. Lam hi lam khan pawl khan an rak nuam. Abraham cu bung 12 lamah, Semtirnak bung 12 lamah Pathian in thluasuah peknak ṭongkam kan hmu i, a fapa Isaac khan Pathian in thluasuah peknak Rebekah a nupi thawn a sung ihsin fapa pahnih a phir, Esau le Jacob a ti. Cumi kha tuisun kan rel Jacob thu si. Semtirnak bung 28 cang 1 in 22 tiang sung ta ti si, sau ti si. Cumi sung ta thu thum in kan lak ding, tuisun in kha kan lak khawm ding ah le, in khan kan lak. I faphir an si i Esau kha cu hunter, ramtawi muksu a si cu, ralṭha em em. Kan Laitlang tla hin meithal tham thei lo, ramtawi thei lo cu, ziang an ti, pa thai an ti. Pa thai ti cu nunau vek ti maw? Nu Biak Thla meithal zong ka kap lo lo ko si cu. Kap lo lo ti. Nu Thai ti mi kan si maw? An pa Thai si ma ni ka pa Thai si. Ral ṭha ngai ngai. I ramtawi muksu ti cu simzan khalah upa pakhat ka u pali panga sungah mipa pathum an um i keimah tu tapa hi Sangte pa kan ti. Ani ram le a tawi pei. A ṭih le a hrut tuk. Kan khua le hi lam khal le khualuhnak i thlan. Hi lam khal le khualuhnak i thlan. Khualu lam khal le thlan. Khuataw lam khal le thlan i kulh te tu lai lam tu. Ramtawi le a paih zet. Khualuhnak ka cun thlan le um tikah a hrangah har ngaingai. Curuangah thlan hi dang te hmun khat te um thei, khuahlat hi um sehla ka ring. Amah zawn ruat khal in kan ṭheu. Sakeu khal in a ti. Atu cu an tuah phah rih lo, i phir zing lo. Ka rel duh cu a nau Jacob cu hum bawi a si. Inn hum bawi. Inn i nuam um i ti aw. Rawl suan lawng thiam ding cu ti aw. Inn i hum cu ram cuai thiam lo si maw? Nu Thai si cu ni kha Jacob hi. Si lo. Rawl suan thiam. Jacob hi an thang te thiam maw te kha maw? Cuti si an bawm lo lo lo. An dinhmun kha. Cutikah kan duhmi thu kan rel pei. Cutin a nui program khal cu, a nui project, a nui plan khal cu Pathian ih lungkimnak a um si ding maw? Cunah innsang nu pawl ih atu mawi mawi nu tak ih innsang pawl rundamnak le thluasuah conak dingah innsang nu pawl ih zakhat ah Christian Progress timi a ngantu pa Alex cun Kawlram ih fanu fapa pawl cu nu pawl in 93 influence an tuah thei. Fim ding in tla an hruai thei, aa ding in tla an hruai thei tinak a si. Mipi cangcang thei ding khal in nu le pa an influence thei timi kha. Esau le Jacob in an neihmi nu pakhat Rebekah a si ko nain Esau si loin Jacob hin thluasuah co seh ti a program. Tulai si le thla a cam thluasuah pekmi kha a hlawhtling ko lo. Jacob ih Pathian, Abraham ih Pathian, Isaac ih Pathian, Jacob ih Pathian. Cumi a u Esau ih thluasuah kha a lak theh hnuah khami plan kha von ruat ni ko la, ṭihnung ngaingai cu, rapthlak ngaingai si cu. Ka nu, cuti cun si ko, rawl ka pek ding i, aw le ka u aw si ko lo. I tham le ka i ding ka tuah ding. Ka u cu hmul le um ferfer, kei cu ka ngil kerker. Ka u cu ram tawimi si, a taksa tla a hrak a thian, kei cu ka taksa tla a no na. Ziangti ka tuah ding, thluasuah si loin camsiatnak sawn. Blessing si loin curse ka co ding si si tiah thla phang. Von ruat ka thla phang cio. Sinain a nu ih influence-nak, a nu ih nehnak, a nu ih kaihhruainak, a nu ih project vek te, plan vek te a lut tikah, khatin a co ngah hnu cun a u ih that ding a hawl ih, a sun zun zan zan a tlan ih, kha cang 10nak ah hmun pakhat a thlen tikah ni a tla thlang ih, ani ni siar dan hi a dang cu maw, kan ni suah ni tlak timi kan ni kan siar, ani cu si lo, nai 6 khi ni tlak, ni khat ti kha si. Cutikah ni a tlak tikah kan khua thim ih lungto a lak ih, a it ih, a mang ah vancung le sangka le leilung kha kailawn kha a peh in a hmu ih, vancungmi vantung an kai a hmu ih, cu laifang ah Bawipa kha a kiangah a ding. Pathian hi na ihnak na hmanmi lungto le hi hmun hi nangmah ka lo pek ding ih, a pa, a pu, a pa thluasuah a pek vek. Na te na fa sin pawl cu van ih arsi zat le tipi kap ih bunnel thasat an si ding. A hung tho. Yo, a lau tuk. A pakhatnak kan duhmi si a lau timi fear kha. Ṭih tuk. Ai e, a ngan dan kha cun hi hmun ih Pathian umnak ho maw? A ṭih tuk ih Pathian ih umnak si maw thei lo ter. Ti kha pakhatnak kan duh. Sunday school pawl kan zir ding, Pathian ṭihzah cu fimnak hrampi a si. Bung 1nak Thufim cang 7nak, bung 9nak cang 10nak ah Pathian ṭihzah cu fimnak hram a si. A binak ah a thiammi pa na theih ahcun theihthiamnak na nei. A-nak ah Pathian ṭihzah cu fimnak a si. B-nak a thiammi pa, a thiammi pa kha capital T le M kha, mipa kha M, T le M kha capital in a hmang. A tlawngnak simnak cu thukam thar in Jesuh Khrih kha si ko ding cu. Thufim i ngan ding cu mi lakah a thupi zet si ko ding. Fimnak le theihthiamnak timi te khan a run ti. Cule Luka bung 15nak cang 17nak a patlan lo kha. A thinlung a hung fim. A vok rawl einak ding a tonak a thinlung a hung fim. Khanah a sung phetchet kha a ṭheh. Khanah ṭonglang sung a fim i ti Jesuh Khrih bang. Tulai sila khanah biak zat. Sinah piangthar i khanah a to cih cih lo tio. Vur a pok i a pa inn ah a tlan lo rin tlan si lo. A pa kha rak tlan ve, a maw te rak pok rak phak. Sinah kan rel duh cu pakhatnak ah Jacob in hi hmun hi Pathian a um nan so maw ka rak thei lo. Pathian umnak rak si hi te. Cu ruangah hi hmun hi, hi inn hi Pathian umnak a si, Pathian ṭihzahnak a si ti inntek nu inntek pa le te le fa pawl le hmuahhmuah in mikhual rora sukso khuapi leng ti le kawhhran ti khan hmunhma si hram seh. Inntek pa hi, ani hi a aw khal le a bass cia i. A sak khal Pathian thluasuah a pek i kan lungawi zet kan ko. Koi te male chorus si le kan nei. Kan ma khan. Thuai bik. Hung sel ta zuam a bik. Cuta cun hi Bethel ah cang thar in a Bethel pawl lungawi ta si. Hung sel khal tu cu khawngsel in in theih in bi bo ding i mai duhnak ah tel lo in khawngsel in rikhiah dan in a ram le a inn le a ri a ruan khan kan feh ding. Siapa Kim ka he aw tuk ṭha mi ka thei lo tu zan lo. Amah aw lam cu kei aw cu tia tia. Lungawi zet. CBA NC ah aw ṭha te kan nei. Cula cu hi hmun cu Pathian si. Pathian kan ṭihzah lo ahcun maw, kan fanu kan fapa hi nikhat ni ah Hispanic maw, midum maw, mirang maw, tlangval an si lai in, fala an si lai in, boyfriend in na luang lutang an rawn hruai ve. Curuangah nangmah hi missionary pi na si, inntek nu inntek pa missionary pi na si. Pathian ṭihzahnak inn a si ahcun, cuti a thlen hlanah Rebekah in a fapa sungah Jacob kha a influence thei i, a pa hnen i ṭih cingin thluasuah khal a dongpi thei ve. Nang le kei kha thluasuah rundamnak minung tampi ka lak ciamco ding, ka va sim ciamco ding, ka phuang ciamco ding i ti hnak hmanh in kan fanu kan fapa kha kilhim ding, rundamnak thlenpi ding. Pathian ṭihzahnak hrampi si ti kha. Pahnihnak ah kan rel duhmi cu bung 28 thotho si, cang 18, 19, 20. Cumi cu a ihnak lungto kha a tung i a sarhiat tur te kha a toih. Anmah Judah dan in le an nunphung sungah a ummi cu thoihtawk khalah sarhiat tur an ti. Cumi cu khawn denawk pang ṭhihkhaih maw, namte a han maw, thing maw, lung maw, kut ke tuah maw, awk maw, kha vek khalah hriak hi an hmanmi si. Cu lawng si loin biaknak lam i hmuh thei lomi Pathian kilvennak le Pathian thu le hla khalah hriak hi an keng. Kan i Laimi kan kenmi cu namtong si te kan Lai lam cu kawng thun kan ti te kawng namte. Anih cu kan namte fei nam dah in sarhiat. Khai thukam thar i Samaritan mi ṭha pa ta ti. Sarhiat, a hma sarhiat a tuah. Bible hrekkhat ah submit ti a tuah. Ziang si khal kan duhmi cu khami te. An nunnak sungah hi hmun hi hmun thianghlim a si nan maw ka theih lo. Pathian hi vancungmi pawl an ṭum a kainak a si ual a ti i lungto rori kha zo khal an thei lo, amah khal in khatawk khoi tawk ti khal a thei lo mi lungto kha a tung i a sariak dur te a ong i a toi i hi hmun hi Bethel tiah, Beth cu inn si, El cu Pathian si, Pathian inn tiah hmin a sak si. Pathian inn tiah hmin sakmi kha, aw, kanmah lawng tawk ti loin amah, Pa Sian Nun Piang le Nu Thian Lian Ting khal in kanmah lawng kan lungawi ti loin Pathian hnenah kan hlan ding ti loin kawhhran pi in tuisun hi an nunnak taktak in practical an tuah, lettui an tuah. Kan kawhhran lungawi za a simi cu inn leitu hmuahhmuah thlacamnak nan tuah ṭheh. Kan ei ring sa ma ko. Lungawi zet. Reverend Thang Cin cu kanmah Hautluan lam tla, cun Laizo tlangkulh tla, Khualsim ram tla, Zaniat ram hmuahhmuah tla, khua tampi len hrin hmuahhmuah tla, pastor a ṭuan si. Falam ṭong le thiam lo, kei ka a ter kong ah ka An rak thah ṭheu i thla hnih a veikhat ti le rawng thei fang si. Ṭong Falam ṭong harsa tikah hi vek arsa ei ṭheh in kha hi vek nan tuah ṭheu pei i in sawm ṭheu pei ti a tlung. Himi kha cu thupi a si, na ka thluasuah si. Biakinn nan tuah ṭheu pei i in sawm ṭheu pei. A lungawi tla ti cawng lo. A lungawi ruangah a timi si ko cu maw? An rak ṭul. Cuvekin an nunnak in an tuah rori, an cangvaiter rori, practical. Ṭong dang sim le practitioner. Lettui a nunnak i langtermi kha Jacob in a nunnak sungah a hmu. A sariak dur kha thupi tukmi si cu. Kha kha a nunnak le thihnak rori si cu anmah nunphung cumi kha a lak i a ton. Lungto le khatawk hmun cu nang ruat awla thi zik ten ka u in that dingin a lo hawl ti kha a theih ve ten lim thir a tlan i zamrang ten a tlan i ziangzat a thleng ding. Cang 10nak ah khan khoi hmun pakhat ah, khoi tawk hmun man thei lo hi, amah i a sak lo kha tawk kha Bethel te tuisun hi a ummi a si. Curuangah hi hmun khal hi Pathian in Bethel siter hram seh ti hi kan thu kan si. Pathumnak le netnak bik ah cun cang 21 hluan ding. Maw Bawipa, ka tlannak lamzin tluan ah i umpi, in ei ding tirawl i pek i, sinfen ding hnipuan i pek i, ka pa inn ah himdam tein ka kir sal thei a si le, thei a si le, nangmah cu ka Pathian na si ding i, ka nun sung hmuahhmuah ka Pathian na si ding i, ṭong dang sim le cu a tufeh lainak ding, a lamtluan kha, a future kha, a ra lai dingmi kha pathumnak kan sim. Laimi pawl hi kan tawk zet. Pathian zaangfah in khuangamnak kan nei, zumtu kan si ruangah khuangamnak kan nei lo, ramleng kan suah lo, ziang kan nei lo. Rangoon lam pawh an mang bang. Naingan chia tuah men. Chia hnih lawng cu an feh. Taxi mawng pawh kan tawk. Naingan chia tuah Chin, Chin ni bu, July. Ramdang na feh le Laimi pawl kha pasal ah nei aw, nupi ah ṭhit aw, le na pasal ah si aw, na feh ve aw. A hlan ta cu Chin mi kha, Chin mi bus pawl kha Chin a luk hung au ma kha ṭheh an ti si lo. Tu cu Chin mi pawl pawl ti ti rak sawh ta cu bus. Tu cu ing yong in Chin mi si ma yong. Laimi pawl hnenah inn na zuar, inn na zuar. Pathian in atu i kan dinhmun ah kan tawk zet nan ngai lo kan phun khuaruah cu kan sa ngaingai. Te cu atu i pastor dinhmun. Ya ve ka nu le ka pa hi nei lo rori in tlawng in ret cu nei lo rori ti ti kha, kan dinhmun in maw? Thlakhat ah fang 10 hmanh hmang dingah nei na cing hmang siang lo mi kha. Mai arti ei siang lo, mai banhla, mai futluan. Khami te rori khan an nei si lo. Atu kan mai khukṭhi tlun zong ko tlawng. Amah kha Laizo khawng tum tlawng ah mission tlawng in phun li a rak awk. Kalaymyo ah phun sarih tiang ret ding si. Phun sarih cu khalai cu Kalaymyo hi motor zin lam lam tam lo. Ke in an feh i Kaurang sang ihsin Nat Chawng in Cawleng. Rangoon an feh kha cutin an feh. Pu Tuang Hmung te, Pu Lal Bik te. An ti ve pha. Scholarship kan lo pek ding an ti na, ka pi in fapa pakhat te, nangmah kan vok kawng le vok liang, mi in ṭhen mi hman peitu um ta lo. Kan i khuabawi kan si lo, lo si. Sangun Thawng Mang te khuabawi an si lo. Sinain sadawt an rak si ka pu, ka pu i si ko. Curuangah khami laksawng, sa tete an ṭhen mi hman eitu ding um lo, mi na siang. Laizo khawng tum tlawng tlawng kai hman cu biak siang lo cing va kai. Ka thiam tuk ruang ka lung ruang an kuatnak a pi siang lo. Khami a thin na i a fale kha a cang thei cang tlawng reng. Ka rel duhmi cu tuisun nih kan fanu kan fapa pawl tlawng kan retmi hi free i ret theinak kan retmi i dinhmun ihsin kan fanu kan fapa hmailam kha kan ruat ngaingai lo ti a tampi lak a sin thlarau lam sin rih lo tisa lam kha fa kan neimi pakhat hi pitu lu phu fa si. 5000 hrawng fa nei ah hin a cemmi kha kan i zung ah, si zung ah lak i kan neimi ngaingai cu a cozah fa si kan fate. Kan hmailam kan ruat lo. Cun a lak i kan ngah timi kan bawh ringring mi hmuahhmuah hi kan upat tikah kan tar tikah food stamp kan ngahmi tla, machine grant kan ngahmi tla, ziang ziang nau kan nei kan ngahmi hmuahhmuah tla kan social security in Mirang cu a lak in an um lo. A zaten an thei cu hi nu hi pa i ram tangka ziang zat thei zo timi an thei cu. Pa Hniang in Dawr nu ka zu lei pa ta hi American sum ti ti. Ha ta bang na na pa. In thei tho tho ziang a tuah, ziang a tuah timi. Curuang a lak i kan ngahmi kuat kha. Kan nu kan pa Lailam te ihsin thingkur lo kho in a tha kah tiang phun hra awng tiang in ve. Kan i hi tawk tiang kan rak thlen i kan fanu kan fapa hna hmailam i kan phut kho ruah in kan phut. Kan investment tampi ṭul lai. Fimnak thiamnak lam ah tawng lo. Thlarau lam khal ah zoh awla Bible siar. Bible siar keuh ko te Pathian kan um. In in pek rual rual. Thlacam keuh ko te Pathian kan um, in in pek rual rual. Kan fanu kan fapa an cing cing lo ah, a mit nei ta po, hna thei ta po, kan thlacam lai aw an thei ko lo. Kan thlacam lai in hmu ko lo. Pathian Bible kan siar lai in hmu ta lo. Ziangtin so an thlen. Kan hmai an fit. Curuangah atu sin kan thok lo cun maw? Kan timi hi kan mitthli tlaknak sin tuisun sama i ka kan sak bang. Kan inn ṭhapi kan timi hi, kan motor ṭhapi kan timi hi, kan mitthli tlak kan. Kan mitthli dai a for lo kha le, kan timi mitthli tlaknak sin. Hinah, Bawipa kan Pathian in nanmah i nan din lomi khuapi tum zetzet a umnak ram cu ka lo pe ding tiah nan pupa Abraham, Isaac le Jacob hnenah thu a kam. Kannih kan khua hi tlawng inn pawl, saza inn pawl, cun biakinn i hi thil i retnak inn te thawn minung um lonak. Cu pawl inn hmuahhmuah zate siar in 150 si. Mualkhua si le 150 hrawnghrang si thei ni. Demo inn hi kan siar thei maw? Mawi mawi pa nih a kiangkap inn man siar thei lo in cu a zat kuat hmang. Ka kio he a zat kuat hmang man siar thei lo. Cucu khuapi ta in le. A bek ding. Cui khuapi sung i inn pawl cu nanmah in nan khawl lomi thil ṭha ṭha in a khat. Nanmah in nan laih lomi tikhur pawl a um ding i, nanmah in nan tuah lomi sabit hmuan le olive hmuan pawl an um ding. Bawipa in cui ram i a lo thlenpi hai tikah le nan hiarmi hmuahhmuah khop zet i ei ding nan nei tikah. Sal nan tannak Izipt ram ihsin a lo suahtu Bawipa cu nan hngilh lonak dingah fimkhur zetin nan nung pei. Laimi pawl tampi tu ka ti zo bang, thawng inn i he a ek inn pawl hmuahhmuah, biakinn ek inn pawl hmuahhmuah siar hman in, biakinn i generator, mi set retnak inn tiang hman siar in, khua inn 150 hrawng Falam peng ah cu tam lam kan si cu maw? Mi khuate barak i rak rami, hi vek khuapi kan thei tikah kan lung a nuam e, kan lungawi e. Hi kha ṭitta kan ong i, a sa um a dai in kan duh tawk in kan duh thei. Cumi vek dinhmun kan thlen ruangah cumi na tawp lo, cumi na reh lo. A sal nan tannak kha nan hngilh lo pei. Kan fanu, kan fapa hi tawk ah tu in te pai, Parpar kha hin a suak, atu a hniam deuh hi a rei kan a suak cing hi. Mawi Mawi cu Malaysia Max, Parpar le a hniam hi America Max. Cumi tikah ani cu thei lo ding e, kanmah nu le pa kan sim a ṭul si. Kan zirh a ṭul si. Tu cu an cil ti lo, ka zirh lo pei ti hlah. Biakinn kan thlen lawng i kan khawm ti lawng in biakinn lawng hi Pathian thangṭhatnak ti lawng in si hlah seh. Kan inn hi Pathian thangṭhatnak in siseh, thu le hla kan zirnak hrampi siseh, hla kan zirnak siseh, Baibal kan siarnak siseh. Bawipa nan Pathian lawnglawng nan ṭihzah pei, amah lawng nan rian pei, amah i hmin lawng thukamnak nan tuah pei. Tuisun ni ah kawhhran kan tel tikah lung-aa pen kan tel ding. Ka man tuisun sermon khalah, zirnak khalah kan si kha. Ka man tik lawngah ka tuah ding ti tum sal in kan feh ding. A dang zianghman rel ding ṭul lo. Biakinn i program maw, asilole thil kan tuah zik tikah maw, kan man tik lawng kan tuah pei ti kan ruah tikah kan hmailam i kan kethar dan in kan tung kan tung kan tung. Hmailam ruah ding hi rundamnak i kan thlennak dingah khai vok kuang tiang i vok rawl man ei tummi pa fapa tlan lo in a vok kuang in a tawp lo pi a kir vurvo i kan i khal cuti tein kan kir vurvo ding i kan hmailam thil kan tuah ding i kan theih zat te kha let tuih tama Jacob vekin practical in a tuahtu kan si ding i a hrampi cu dawla a si la seh, kan inn ah si la seh, mawtaw ah si la seh, ani an nei in ka nei ve ti si lo. Pathian ṭihzahtu kan si ding kha. Ziang bangtuk kan si khalah Pathian ṭihzahtu kan si ding kha. Ti thupi zet si ding i Jacob umnak in kan lak khawh si. U le nau le, hi inn kan hman tikah sangkapi siseh, sangkate pawl siseh, mileng khan, ihnak khan pawl, cun inntang basement seh, coka seh, zunpi zunte tannak khan seh, a closet tiang, a tlun khuh tiang in, a phar tiang in, a tang i foundation an chiahmi tiang in, kan hmuh theihmi le hmuh theih lomi electricity a fehmi pawl hmuahhmuah tiang in Pathian in a thianhlimtermi inn si hram seh. Zozo rak um zo kan thei lo. Cumi an um zo tu pawl ziangvek an si ti kan thei lo. Innsang ziangzat an si kan thei lo. Cu pawl hmuahhmuah ziangvek an rak si khan le hi tuisun tuini ihsin hi inn an luah Pathian in a kan kan ngai in ton thlen hram seh. Hi inn ah rak thleng in um man sehla, a nu le pa le khua le ram le kan i cu Pathian ṭihzahtu kan si, Pathian theitu kan si timi ruahsannak thawn nun thianghlim tein Thatu fapa pawl an kan tel lo. Kan sunlawinak in lo seh. Amen. Cule kan tuisun i thla kan cam tikah, thluasuah kan pek tikah, nu le pa an chimmi pawl i theih lawng si loin, an chimmi lomi Mawi Mawi siseh, pa pa, a kum mi khan siseh, tuinu an nei lo mi pawl siseh, Pathian in thluasuah kan pek seh. Cun tuisun ah kan lungawinak hi Jacob cu Pathian in a pa, a pu Abraham, Isaac, a ti nain kan thu ahcun Abraham i Pathian, Isaac i Pathian, Jacob i Pathian kan ti si. Kan thu Pathian in Amen. Atu ahcun biakinn tharte simnak tikah kawhhran in kan lungawipi a si tinak te langhternak kha kan lungawi kha, cumi te kha, kha kei in hmangah thu sim ve ding kha, Pakim in maw, Pakim in, u pen, ti pakhat in nei sak ve. Cumi kha a cem caan lo, kan hmang tlang ni si lo ah kha, cumi kha kan taksa hrangah damnak cahnak Pathian in kan thil ah mai ram hrangah, mai ram caan kha dawt aw sin i kan um tlang mi te kha kan ei ding te in hrangah Pa Piang in Pathian apnak nei ding i, cumi ṭheh le te kha kan zate kha ne ta ti kha maw, pathumnak kha zate kan sak ding i, lai i peknak in kan zai kha kan ding, aw le kha kan ti. Na duhdawtnak thluasuah hi siar cawk a si lo. Hini ah hleice in Mawi te innsungsang hi innpi hi anmah hrangah na timhtuah ciami Bawipa, liamcia santlai ah Bawipa hi innpi hi nannih kut ah ka pek zo ti thu na theihter lawng si loin, tuian caan ah hin hi innsungsang tein Bawipa na hnenah an ko i innpi hlannak le u le nau sung le khat in hi innpi hi Bawipa i pekmi lungawipinak in u le nau Bawipa an pekmi thluasuah kim hi tui caan ah hin kawhhran mipi kan zaten kan co i Bawipa na hnenah lungawi thu kan sim. Hi innsang hi Bawipa i nangmah i a si vekin hi a pekmi ei le in te hi a eitu kan nunnak damnak cahnak in siter hram. Pektu innsungsang ah Bawipa, Pakim te innsungsang ah siseh, Tupa Piang te innsungsang ah siseh, a phunphun rawl suan i timhtuahtu innsungsang te a pumpak siseh, Bawipa na thluasuah nitin siar in midang hrang pek sinsintu, siang sinsin neitu si dingah thluasuah kan zai in hram. Bawipa na hnenah lungawi thu sim in, ti le rawl le ziangkim i innpi kan hlanmi muah na hin na sim na hnenah lungawi thu sim in kan nang thang ding a si kan Pathian. Amen. Bawipa a ṭihzatu pawl cu mi lungawi thanuam an si. A thupekmi vek i a nungtu pawl cu na ṭuan man cu khopkham tein na ngah ding, Bawipa na ti. Mi neinung le mi lungawi khal an si ding, Bawipa na ti. Ka thainu cu na innsang ah sabit kung rah mi bang, rah ṭha suah in Khrih hmel mawinak a langter. Na hrinhniang pawl cu lungrual tein na run in zeimawitu le na cabuai kiang i olive kung vek an si. Bawipa i thu a ngaitu pawl cu hi bangtuk i thluasuahnak cotu an si, cunghlum mang bawi in a ti. Bawipa in Zion tlang ihsin thluasuahnak phunkim a pe. Hi leitlun ah nun kha nuam le Thank you. le pa cu Malaysia phungsa ding si. Si, Malaysia phungsa cu si la, kan ti awk hnu kum ruk ah kan nei aw. Aw, si, na tuan tu na. Si. Tampi nei aw la.